Ахуырады стыр сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн абон кад кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Бирӕтӕ ардӕм ссыдысты сӕ рауагъдоны изӕрты фӕстӕ. Скъола сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантыл каст чи фӕци, уыдоны хсӕн сты регионалон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма архайдтой наукон-практикон конференциты, спортивон ерысты ӕмӕ алыхуызон тематикон конкурсты. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ майдантимӕ каст фесты 67 адӕймаджы. Схорзӕхджын сӕ кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Алик, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕмӕ ахуырады управленийы разамонӕг Гозымты Роман. Битарты Вячеславы номӕй фӕсивӕдӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцыд концертон программӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ сӕр тынг бӕрзонд дарын, ахуыры фӕдыл сызгъӕрин майдан кӕй райстон, уый мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кодтой 11 къласмӕ. Уӕлдай ӕхсызгондӕр мын у уый, мӕ уыцы сызгъӕрин майдан горӕты сӕрдарӕй кӕй райсдзынӕн, уый.